Ya, la ilaha illallah. Heran Lu ya? enggak. Nah, ini gua asli. Tuh. Set deh. Sakit, Bang. Lu enggak. Lah iya. Enggak, beneran gua mah heran ini mah. Kalau bisa sih? Ya ilmu lu masih kecil ya, belum cukup sama bandingan ilmu gua mah. Jadi lu, gua pengen nanya sama lu, lu punya rasa kesel nggak sama orang? Oh iya, tadi ada gua. Siapa? Yang preman kemarin balikin kita itu. Bang Gosur. Iya, nggak tahu gua mau namanya. Ya Kemarin pokoknya preman yang kemarin aja. Kemarin lu kan pergi nih ya, gua kerjain dia mau gua sabuk nih. Oh, Sekarang kita kerjain berdua yuk. Boleh juga tuh. Sampai pat pedes. Ya udah, boleh juga ya. Kita potek-potek lehernya Ya ya. udah, yuk. Ayo, Dendam gua beneran ya. Pegang tangan gua, mau ikut ngirang nggak lo? Boleh juga. Ayo. Gua ngerasain nih. Gimana Iya. gimana? Nih. Nah, ini nih orangnya. Udah, Uk, hajar aja, Uk, patahin aja batang lehernya tuh, Uk. Uk, udah, Uk, hajar, Uk. Siapa yang lo suruh pukul? Lah ini gua bareng sama si Pelauk. Nih, kalau gua mau gua suruh pukul nih.